Puitling film industry hi alian maya akum khat tho cho hi US dollar lu leading on za chuang lai ani pha khowel ram tam jok ai na thok chok tam ti na ani chu ati fu tak tak phei chon he industry hi hausak puin porn star multimillionaire tam tak anum reng ani tuna chanchin kan soi tur Joshua BROOME po hi he industry zarzo ve thin tu ani a dollar makta doi chuang thok chuak in choi moina award vai tam tak andong mana ma se he industry wang hian athi thela he asum hu na hi nung chanin atlan bo san tawang wanga tuna chuan pastor Joshua alonita ani engtia sum le larna pe thei tu nola hlotlem jok hlotura rong bolna athan tak jok mai le achanchin masa Joshua hi South Carolina lam chuak ni in kumsa ka zakua somrit pania piang ani a kumsamli pani ani veta ama hi tlerol fa antiang hi ani a apian khan anule pate kha kumsom buruk chau ve ve an lani unaw mi pa pakhathi anaya anu hian a en kol chun jomta ani pa tel lovin aron thanglian chau ve zela athil tum telo sang chau zelin lemchan lama milani dunate aron nei chauta a lemchan amun pui Hollywood lama athlok thlata hial reng ani puitling film industry a aludan hete tumram thleng tura abeilai hian are thei hle a na sete thokin anung ve trok trok ani trup khachu athona mun restaurant a ronchol meiche pathum hian film industry alutur hian an som ta a mase an film soiro engdang nilovin puitling film ani Joshua chuan chutiang lam chu alo ngai to ngai hau lo thil ani a arelu chung ril ber chuan ateu lo mai chutiang timi kanilo atti a mase tuna din monjong song an thlir chianin han narngot thei ani in a shabok silo ajen pakhathi awa mutta a Joshua hi palaitling zuar mai fidrule engineer sang ama to kamel travetak alo ni nen chuan chuan thlen takte in alo thleba a hlotlin dan turle a lar dan turte poisa tho chon nim dan turte alo soi mu a ti chuan le chu thil tok tar chu narphal lovin solin thang akama chuan a okta a porn industry chuan alu chu ani tareng mai atira riluput mang chu film pakhathi kachang anga lokalak nuwa ka bansan ngalang mase chutiangot chuan alo ti theyo kong lo maya hei ka thlen thei chin to kani age ti in riluniam tak apu chho zui ta jok ani Hollywood star ni a dream thin kha ani a mase tuna chuan naked ut lama alu ta jok ani bere atoi zong in soi chho ta zelila puitling film industry alu kum hi changni porukka ani a hemuna acham chung hian film sangkha chuang zet achang man ani alo phopung chho zelin asina nu phei kha chuan thlakata dollar sing thum chuang alo mana he industry ha cham chung hian dollar makta doi chuang alo chuak man ani puitling film asiam tir boruak kha tu nu hian nukul tawin asai chuak le thina anui na chanchin alo hret te khan Joshua hian rom mati ema ai ngai na zong zong te kha abo zo vek thu asoi chote chung chuan simin ka hoi ki range ati chuang lova sai pui kal lai an choyang main manin thiam sap chung zel chuan akal ta ngau ngau ani Joshua limlo sumtam tak a hlo chuak to a performer thabe rawat te hial po adong chhota boka chung thil te chu alim pui tur ni a lo hriat thin te kha ani a mase anon ti ruak bel cha tu mai an lo ni soifia thailo khop nun beido na in atuama tidam thei tu reng a Mizo lo a thian le chung te zong laga tangin a in la sanga a falin depression chuan a sop tanek ani ber mai Intihhlum atum min dam chan na hreto lo ani chuan anun na ti topa atlak mai thin Joshua po hi Intihhlum turin ain bot seita a atop nan ti in benga poisa da turin avakala
alo in bot sei lo dan chuan alo lakna che ka tang chuan pengna tok tu chuan porn industry thok thina ni ti alo hrengal anga makti le shilhai mel alo pu ni chuan a intihhlum remti puina anga yang chu mai che chu a en rana angoi vung awang chuan kalmai atum ta a chu vele Joshua I time pui theina chekanaim odam de hian aron tita a he trong kam nge hi Joshua nun na chan hima om theina chan bul intran na chu alo ni ta puitling industry a khachuan minglem an nei veka ani ming po hi roko ti ani kumkha le chen aming tak Joshua ti a ko anom to ngai lo kha ani a chote aming tak ko tu anom tamai chuan alairil afanta ani ber arang takin atlan ho a jen chu vabe in alem chan na chu aban chan thu chu avashilta ani chumini la chuan anu omna South Carolina lama chuan a thlok ta ngala a hringnun masa bor chor tak mai chu atan chanta ani Joshua hian kumsang ni le paruka puitling film industry azoma a chosan kum hi sani le som pathum ani kumruk zet a cham ve ani chu Joshua BROOME Christian aron ni chaudan Joshua chuan ringun tharabul tan thale turin abai chauta gym instructor na dilin atlinga anun nuilama a hlo za chu a hlo phalo hle maya ma se kha ezon naina akentel nun phurit tak mai kha chu atel ve talo thung heti hi ni a gym a chuan local veteran meche pakati a oma Joshua hian alo ngai na chauta bak nen inde ta hian asom ta ani chuan alo nial big lova an indet ni chu alo thleng ta Joshua hian anun lui zong shil ngal vek mai tha in a hreta a hril ta reng ani ainga ma porn star lui kani ti thu han hriat ngal ngot mai chu alo ngai thatu tan chuan a tuyam lo ngal viau hian arinom ma se chu no la chu Christian thatak Christari luputu alo ni hlau maya Pathian in angai dam theite chuan ke po hian ka ngai dam tur che alom alo ti thei tamai ani Pathian in Joshua an chandam na kong azo chaudan tura roman na lo siam lo kani ti alang fe chau te zel mai suang ai zong char thar ming chu hope ani bekin ain khom ve tura som chuan niel lovin kumtam tak nuwa ain khom ve ta ani ain khom na mona chuan pastor upalam to hian thu soya misol tak ani chunga Pathian in amangai cheu dan te chu nung tak mai hian asoya Joshua chuan amani na chi ani ti a hailova chu tu sei chuan ane em mai ani chumini lala chuan Pathian hena ain hlan ta amarong bol tu ni turin ain peta ani upatlama lekhate zir thale in Pathian thu te azir le tuna hian Iowa State Good News Baptist Church pastor na achelta hial ani atun ma aizon na nen chuan avainang lo ro em tuna hian hope nen hian kumsom ani neita fa pali nein chung kolim tak andin mek ani ani nu pa hian ming an nei thareng reng mai Joshua te hi Pathian chu chandam na ni tina ani anu pui ming hope ti po hi beiseina tina ani le beiseina om to manglo na muna beiseina achara Pathian chuan Joshua hi achandam le ta ani